Hai, sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa video-na, da·alde anga Willamna galo ong·enga. Degenba anga songni gita dingtangmancha JJM-ni training-ko ra·enba bang·a nangni pitengrangko man·enga. Nike anga ia somoioba kan·dik kan·dik vlog video dake mesokatenga. Chakchike niapaode. Ia nokon chinga training-ko ra·enga, salgnina Sombal Mongolbal, ia biap namen an·seng. Da·ode chinga training matchotenba dingtang biapchi re·na am·engaha. Ia training center-oni ong·kate, jekon PHC center-ona eskana am·enga. Ia building nikatbaonan chinga re·angenga. Maidakgipa biaprangchim biaprangkoba anga nisoatenga nianggane. Ia pulrang silsile donaha, iano an·ching nianggen. Iade Dikirbandini ring dakajoke chi stock ka·e donenga ino. Ia niksing ia Dikirbandini ring dakajokoa. Ga·sua. Da·ode changsatanino chinga gimikkon AO map salatgen, salatna am·enga. Salako niangskagenmo. Da·ode ia a·bachenga salna, salengjok. Group-niko sakgni gita salatenga. Matchotangna am·engjok. Saloparang jitimenga aro manderang saksa saksa. Ia biapkon badia biap inaba donga. Ia biapan Suel Bajaloni station-chini i·angode jakasi man·gen. Ia Songsak ramachini pak re·baode jakrako man·enba re·bana gita. Da·ode chinga matchotjok, matchotenba chingni office-chi pilengaha, classroom-chi. Dengba nisengba sakantin tangmancha, da·al video-ba ian bon·a, sakantikon.